Dod i nabod Clwb Gwawr Llanfynydd. Yn dilyn sgwrs gychwynnol rhwng un o drigolion Llanfynydd a Ruth Morgan, swyddog y Clwbiau Gwawr, daeth criw o ferched lleol ynghyd y neuadd Pant Glas Llanfynydd fis Mawrth 2013. Cafwyd trafodaeth am sefydlu'r clwb a dyna ni. Bu rhywfaint o hyrwyddo gan gynnwys sgwrs gyda Iola Wyn a Radio Cymru cyn cychwyn ar drefniadau'r flwyddyn gyntaf. Ychydig a wyddem y noson honno y byddai'r clwb yn mynd o nerth i nerth ac yn dal i fod yma bron i 10 mlynedd yn ddiweddarach. Mae aelodau'r clwb yn gasgliad o fenywod o amrywiol swyddi, yn athrawon, staff cynorthwyol ysgolion lleol, nyrsys, perchnogion busnesau, ffermwyr a rheolwr lleoliad gofal plant i enwi ond ychydig. Ond mae ei nod yn ein huno, sef yn syml, i ddod ynghyd unwaith y mis i fwynhau yng nghwmni ein gilydd boed mewn gweithgaredd, yn lleol neu ar daith i rywle chydig ymhellach. Cymdeithasu a mwynhau. Cymryd ychydig amser i ymlacio, clebran a dianc i hwyl Clwb Gwawr. Mai Clwb Gwawr Llanfynydd yw'r enw, mae'r clwb yn denu aelodau o nifer fawr ardaloedd gwledig gerllaw, o Gwrtenri, Dryslwyn, Cabeleisac, Felindre, Llanarthe, Nantgeredig, Abergorlech, Capel Dewi a Brechfa. Ac yn achlysurol daw un aelod bach i ymuno gyda ni o Lundain bell. Mewn ardal wledig fel hon, mae gwybod bod gennym rywle i fynd i gymdeithasu ac ymlacio ymysg ffrindiau unwaith y mis yn werthfawr a'r Clwb Gwawr yn drysor lleol. Bellach, rydym wedi dod i ryw drefn bendant gyda'n calendar. Bob Gorffennaf, byddwn yn trefnu swper yn un o'r tafarndau lleol a byddwn yn mynd ati i drefnu bod rhywun yn gyfrifol am bob mis. Bydd yr aelodau i gyd yn cael y cyfle i gynnig syniadau am weithgareddau fydd yn apelio a lleoliadau i ymweld â nhw. Bob Rhagfyr cynhaliwn ein cinio Nadolig lle byddwn eto'n trio cefnogi un o'n busnesau lleol. Mae hyn yn bwysig iawn i ni. Yna, ym mis Mawrth, ceir ein cawl blynyddol. Trip ym mis Ebrill ac fel arfer, taith gerdded o ryw fath ym mis Mai. Rydym wedi bod yn ffodus dros y blynyddoedd i gael rhaglen gyfoethog ac amrywiol iawn o weithgareddau, rhywbeth at ddant pawb. Rydym wedi gallu rhannu'n talentau'n aelodau gan fwynhau nosweithiau trefnu blodau, addurno cacennau, cadw'n heini, bowlio mat byr a choginio ffagot sblasus. Byddwn yn aml yn mentro allan ac yn ymweld â busnesau a lleoliadau newydd. Noson o goginio a swper yn y Pumpkin Patch gyda Lisa Fern. Ymweld â Mêl Gwenyn Griffith a Hufen Ia, Golwg y Mynydd. Fel y gwelwch, rydym yn mwynhau'n bwyd. Nosweithiau caws a gwyn yn y dafarn leol yng nghwmni siaradwyr gwadd a chwmnïau amrywiol. Croesawyd nifer o siaradwyr atom dros y blynyddoedd, gan gynnwys merched talentog, rhai o'n aelodau i sôn am eu llwyddiannau, beth sy'n well na gallu dathlu llwyddiant merched lleol wrth iddyn nhw fentro tu hwnt i'w cynhefin a dod â bri yn hardal. Daeth cynrychiolwyr o sefydliad DPJ atom i gynnal noson a chodwyd arian at yr elusen. Codwyd arian hefyd at gronfa Andrew Pumps pan gynhaliwyd noson Bwci Bo. Mae gallu rhoi i elusennau'n bwysig ac wrth iddi edrych ymlaen at ddathliadau 10 mlynedd y flwyddyn nesaf. Bydd hyn yn bendant yn rhywbeth y byddwn yn ei drafod. Bydd hen bandemig yn gyfnod heriol i bawb, ond llwyddwyd i barhau gyda'n clwb a chynhaliwyd ein cyfarfodydd dros Zoom.
Cafwyd digon o hwyl wrth gynnal cwiz a bingo, noson yoga a siaradwyr gwadd i enwi ond ychydig. Ond erbyn hyn, braf yw gallu ailgydio yn ein sesiynau wyneb yn wyneb. Ni fyddem wedi gallu dychmygu llwyddiant ein clwb bach nôl yn 2013, pan ddaeth y criw cychwynnol ynghyd ym Mhant Glas. Rhyw 15 aelod a fi gyda ni yn 2013, gyda lle i bawb ar un bws mini. Erbyn hyn, gallwn ymyfrydu bod gennym ni 20 o aelodau a'r bws mini wedi mynd yn rhy fach o lawer. Edrychwn ymlaen gyda brwdfrydedd a gobaith at ddyfodol yr un mor llwyddiannus ac at ddathlu'r deg. Hir oes i'n clwb bach ni.